And cah look, mi pickney, wi understand now, cah look like a one pickney weh, yuh know seh dem a nowadays pickney, dem brain quick and fast. So yuh just know seh likkle pickney goodly and cah memba seh a Naya and di likkle pickney par, yuh know. Memba him and him father par, yuh know. So imagine di likkle pickney likkle brain a now. Cah likkle pickney look like a one sensible likkle pickney, so him must know wah deh gwaan. Him must see seh him father unalive or whatever. Bwoy, mi a tell yuh, nowhere nuh safe again. Nowhere nuh safe. Yuh see, anytime people want yuh, all if a inna church, yuh deh pon di pulpit, all if a di pastor, people a tek yuh down. Nowhere nuh safe. So yuh see, nowadays, that's why yuh see when time mi a go nowhere, mi nuh like come pon live and dem something deh, yuh know. Cah yuh cyaan disclose yuh location because yuh see, nowhere nuh safe because yuh see something over yah. And people threaten yuh, yuh think a joke business. A nuh joke business. Eh? Nowhere nuh safe again. Nowhere nuh safe more than heaven gate. So all a unu waan work dem way to heaven, mi sorry fi unu. Cah mi soon done wid dancing world and gone a God temple. Memba mi tell yuh, cah nowhere nuh safe, only somebody can save yuh now a Father God. Yuh hear mi deh tell yuh, although dem seh inna di Bible, when a yuh time, a just yuh time, yuh know. Cah bwoy Naya coulda get shot and nuh dead, yuh know. And come back, yuh know. But bwoy, mi a tell yuh, Naya, so yuh go, mi bwoy. A just so yuh go, mi bwoy. A probably a fi yuh destiny dat, mi bwoy. Hush. Sorry fi yuh daughter. And Naya family dem, hush. Maybe a just Naya destiny dat, dawg.